Bon dia, bon tardi of bon nochi, depende ki ora bo ta bezig ta wak e video aki. Mi nomber ta Glenn. Um, m'a manda un par di video pa boso kaba. Awe mi ta bai duna un splikashon masha relevante, importante di e business di Talk Fusion. Manera m'a bisa 2 siman pasá, ora ku m'a drenta, den apenas 4 dia m'a generá $300 ku e business aki. I despues m'a traha un video, siman pasá djasabra pa ta eksakto, kaminda m'a bisa den un siman i mei, m'a generá $600. Awe ku ta djaweps anochi, nos por bisa ku nos a generá mas o ménos $800 kaba ku e business aki. I awe, ora m'a habri mi brievenbus, m'a haña esaki. Esaki ta Global Cash Card, ku Talk Fusion ta manda pa bo mesora, den apenas 2 siman, m'a haña mi envelop. Awor mi ta bai habrié. Boso dilanti, boso mes mira. Esaki ta e informashon ku bo tin ku haña pa bo kon pa aktivá e karchi, pa bo pin, pa bo bai lanta e plaka ku tin den bo account. Esaki ta e karchi. Ata e karchi aki. Pues ora ku bo 30, bo tambe tin e karchi aki pa bo por lanta bo sèn. No lubidá, kada un dia ku bo rekomendá un hende pa 30, bo di manera e paga den 3 minüt, e sèn ta subi bo kuenta. Bo tin un mensahe den bo e-mail ku bisa: "Congratulations, b'a earn tantu tantu plaka." Ok? P'esei nos ta enkurashá bo drenta Talk Fusion. E ta un negoshi bale la pena. Úniko kos ku bo hasi, invitá dos hende. I ora ku nan drenta, abo ta wòrdu pagá. Anto asina nos ta keda krese bai abou. Pues, probechá. Mañan nos ta bai bin ku un video pa mustra kon nos ta hinka e karchi aki den ATM machine, anto saka nos sèn. Pa mira ku Talk Fusion ta kumpli ku tur su promesanan. Dios bendishoná bo i no tarda. Join Talk Fusion. Te despues.